Tikulandireni omvera athu nonse kulikonse kumwe muli kuchokera mzigawo zonse zinayi za mdziko lino. Dziwani kuti ifa Dreams Media timakunyadirani kwambiri chifukwa munapanga chisankho chotsatira ife kuti tizikupatsirani zonse zomwe zikuchitika mdziko muno. Atonse tikudziwanso kuti chipani chimeneche cha MCP chili ndi confidence ngakhalenso mbali nayi tikuona kuti chikumazayenda mwa bincha. Tikuona kuti dzulo kudali press brief ya makamaka ya Vitumbiko Mumba imenenso tikuona kuti chimwendo banda atapasidwa mpata wokuti ayankhule adati alibe chonena zomwe zikuonesa kuti chapenda pake apa kukhala ngati kuti akuvomereza kugonja kwawo. Achimwendo banda so far so good down apo kuti mbuyo mosemu amakhala ndi zoyankhula kwambiri ndipo amayankhula mokweza koma zimenezo atizike kaye pambali. Nkhani yomwe rabwerera apa padi nkhani ya makamaka zikhale ng'oma akuluso amene akhalanso makamaka kung'alulidwa zinthu ziwiri zitatu ndi page imene ija yabakiri muluzi TV kuti azikhale ng'oma atani. So ndikuona komanso ndaona ma comment osiyanasiyana amene anthu makamaka amapanga prefer kuti amene zikhale ng'oma ata kupanga zokuti alowe DPP koma chapena pake zinthu zovuta kwambiri kuwaona makamaka azikhale ng'oma akupita kumene ku DPP chifukwa chokuti zaka 5 zonsezi akhala ali jijiri mati ndi chipani chomwe chimalamulira dziko lino, chipani cha MCP. Kodi azikhale ng'oma alemba kuti chani pa tsamba lawo la mchezo la Facebook zimenenso zabweretsa mapokoso osiyanasiyana kuchokera kwa anthu a chipani chimenecho cha MCP komanso chipani chimenechi chomwe chikutsogola pakadali pano chipani cha DPP. So ndiwerenga zomwe makamaka zikhale ng'oma alemba pa official page yawo ya Facebook. So timanenanso kuti Facebook osamayiphwekesa chifukwa chokuti Facebook so imanyamula uthenga waukulu kwambiri. Taonapo Michael Usi akulembaponso zinthu zodabwitsa anthu tumapita kukapanga support ku after kuzatu kwa na background. Taona makamaka Vitumbiko Mumba so nawo adalemba zinthu ziwiri zitatu pa Facebook pompo 2 minutes later anazadilira kamba kuti adaona kuti I think ndalemba zinthu zodabwitsa. So zikhale ng'oma anayeso walemba zinthu zodabwitsa akuti ndi bwino kumavomereza ukaluza ngakhale zili zopweteka olo ngakhale usakugwirizana nazo ngati mene anapangira iye anavomerezapo muzambiri olo akudziwa kuti wawina for the sake of peace and putting citizens as priority, ndipo akuyembekezera anthu ambiri akuvomereza kuluza kwawo kuti dziko lathu lizipitirira osati kupanga zosangalasa ma personal interest ako. Walemba zambiri ndipo zomwe walemba tiziponya kuma comment. So kuma comment tikuona kuti azikhale ng'oma alemba ka paragraph ndithu chiparagraph osangoleka paragraph zili mchingerezi ndipo ndingowerenga mwa changu akena kuti ngoona kuti tizukuta motani momwe timachitira pano nthawi zonse. Amene ndi Dr. Kenneth zikhale ng'oma amene walemba kuti akuti accepting defeat even when you have won can be a crucial step in healing the wounds of political division and fostering a more inclusive and collaborative environment. Kuti kuvomereza kuluza zimakhala zinthu zovuta ngakhale mu mtima olo chapena pake ukudziwa kuti munthu ne ndapambana koma after zimakhala zinthu zovuta. Akupitiriza ndikunena kuti this approach acknowledges that political opponents are not enemies to be vanished, but rather fellow citizens with differing perspective. Kuti zimenezi ndi zomwe zikutanthauza kuti makamaka abale amene ali ku opposition ngakhale akutsogola zisatonese kuti ndi adani athu ayi azingonesabe kuti pamenepa ndithu zinthu zimayenera zikhale choncho pamene pabwere akusintha akwina kwake. Akupitiriza ndikunena kuti makamaka ayikapo koti ya munthu wina wakunja tingodumpa step imeneyi. Akupitiriza tuna kuti by accepting defeat ukangokhala kuti wavomereza makamaka kugonja
you can display humility and demonstrate that you are willing to put the greater good above personal ambition. Kungovomereza kuti wagonja azimapereka chithunzithunzi makamaka chabwino kwa anthu ena amene akuona, komanso pa iweyo munthu umakhala kuti palibe chomwe choyipa komanso chinthu chosakhala bwino chimene anthu angapange picture from iweyo rather than kukakamira zinthu zokuti olowekha kuita kudziwa kuti baba sizidayende. Akupitiza ndonera kuti such decision can build a bridge to create opportunities for dialogue and cooperation with opponents. Kuti kungopanga chocho kuvomereza kazimabweresa makamaka kuti such decision can build zimatha kukubweresera makamaka mimwayi komanso kusekuka kwa makomo ena akamba kakuvomereza mwachangu. So pamene papalepedwa zinthu zambiri atangopita ndi makamaka ku page ya Dr. Kenneth zikhale ng'oma kamba kokuti nkhani zokuti tikupasireni ndi ngambwe. So tikati timalize chonsechi tichedwapo koma nkhani yagona pakuti mkulu wathu amene nduna makamaka ya zachitetezo Kenneth zikhale ng'oma azikuoneka kuti avomereza kuti MCP ndithu yapakira ikuyendera zake, ngakhale sadayiki specific kuti iwo akukamba za chipani chawo, koma tonse tikudziwa kuti tikudusa munyengo imene tikuona kuti ndipipi kutsogola MCP ikubwera pambuyo. Ndipo ndimanenanso kuti mukafika kumapeto osamayiwala kupanga like, share komanso subscribe. Comment yanu ijaso imafunikira kuti tizimva kuti maganizo anu ndiotani, koma nkhani ndimeneyi azikhale ng'oma azikuoneka kuti avomereza ayimika manja mwamba kusazika ndi makhanda sazika kale. Until next time mlengo tikumaneso ntawina. Tikuyamikeni komanso kuthokozani popanga chisankho chokhala pamenepa kumvetsera komanso kuonera zomwe takubweretserani. Chomwe tingakupempheni choti ngati muli alendo pamudzi pano tapangani subscribe, chifukwa mukatero inu ndife tidzendera limodzi kuyambira lero mpaka na masiku omwe akubwera kusogoloko. Timabweratu ndi nkhani zochokera ngodya zonse zinayi za mdziko lino, kotero kuti inu simukuyenera kuti mukhale kunja kwa nkhani zimenezi. Tapangani subscribe, like, comment komanso share kuti tikhale limodzi mu ulendo umenewu.